Avdive kidinja amen tari koalicija Khetane te ovel amen jekh rabotno sredba, te planirina o berš aka 2018 so isi amen te kera buti. I naj isto agjaar ka ikljovela akana jekh poraka taro akava sostanok koj so odnesinel pe na 27. januari, konkretno internacionalno dive bašo Holokausti. Avdive planiringjam o nastanija koj so treba te obeležina i buti so kerasala ko 2018, konkretno isi amen te promovirina jekh izveštaj ki Senka koja so kergja le zaedno i organizacijenca. Isto agjaar planirinasa te ovel amen pak o poviko za tikne grantija kote so amare organizacije ka keren pak istražuvanje ko adala oblastija kola so učharasa len: zdravstvo, domuvanje, vrabotuvanje, obrazovanje, vladenje, diskriminacija ko i anticiganizam. Saridna aktivnostija za 2018, isi amen jekh promocija taro amaro izveštaj ki Senka so kergjam len zaedno i koalicijasa. Isto agjaar planirinasa te ovel amen sredbe ko institucije, ko ministerstva. I isto planirinasa veke i koalicija te kerel jekh analiza, odnosno pozicija, kote amare oblastija so si učharde sar koalicija ka oven detalno opišime. I isto agjaar planirinasa panda jekh javno nastani ko krajo akale beršeskoro, so ka džal direktno pak sar izveštaj upre ki komisija.